Che a cada istiu torrat puntuale s'apuntamentu chin sos focos in Sardigna. Petzi eris dumìnica bìndichi de làmpadas sos pompieris an registradu baranta focos chi an impinnadu sas iscuadras in totu sa regione. Intre totus, sos operadores nd'an sinzaladu duos, unu in sartu de Furtei, ube sa sala operativa de Casteddu at imbiadu duas iscuadras de prontu interventu e un'autobote, un'àteru in sartu de Bonorva. In prus sunt intervènnios tres Canadair de sa flota natzionale de sos pompieris, impinnados in ambos frontes, in prus de s'elicòtero semper de sos pompieris chi at operadu in su focu de Bonorva in collaboratzione chin sas fortzas postas in campu dae sa Regione. In mèritu est intervènnia sa presidente de sa Regione Alessandra Todde puru, chi at cundennadu sos piròmanes, chi agin chentza cunsiderare su perìculu pro pessones, aziendas agrìculas, pàsculos, ètaros de macra mediterrànea, at peri mentovadu su traballu mannu chi faghen sos òmines e sas fèminas de su Corpus Forestale, de Forestas, de sos pompieris, de sa Protetzione Civile, de sos barratzellos de su volontariadu e de sos comunes. Sa presidente at ammentadu chi in jannàriu an aprovadu su pianu regionale pro sa preventzione e sa gherra contra a sos focos in sos padentes, afortiende su ruolu de sos territòrios. E pro oje puru allerta arantzu pro perìculu de focos in su setore orientale e meridionale de Sardigna pro neche de su calore africanu. Sa Sardigna no est s'ùnica regione de Itàlia chin un'ìndice de nàschidas de sos prus bassos, ma si cunfirmat sa regione ube sas dificultades pro sas famìllias sun medas de prus de aterube e sun medas sos pitzinnos in conditzione de povertade econòmica e educativa. Est su chi essit a campu in su documentu ammaniadu dae sos assòtzios chi faghent parte de su grupu de traballu pro sa Conventzione supra sos diritos de s'infàntzia e de s'adolescèntzia, presentadu oje in Cussizu regionale in Casteddu. Pompiende a sos nùmeros sunt belle duchentamiza sos minores in Sardigna, su doichi pro chentu de totu sa populatzione, su datu prus bassu intre sas regiones. De custos sunt belle trintatres cussos in povertade relativa, su deche pro chentu in prus rispetu a sa mèdia natzionale in aumentu rispetu a s'ùrtimu documentu. Mìniman mancari pacu rispetu a su duamiza e bintunu sos casos de malu tratamentu in famìllia a sos minores, chimbichentoschimbantasete in totu, su duos pro chentu de su datu natzionale. A pustis de sa nòmina uficiale, su doichi de làmpadas, fata dae su presidente de su Tribunale de Nùgoro Mauro Pusceddu, su sìndicu nobu de Nùgoro Emiliano Fenu at zai cumintzadu a traballare. Passàgiu de cunsignas, burocratzia, adòbios polìticos chin sos segretàrios tzitadinos de sos partidos pro ammaniare sa Giunta e sas àteras gàrrigas netzessàrias dae su presidente de su Cussizu a su capu de gabineto. Una faina chi rechedet un'issèperu meledadu de chie at a deper chircare de rispòndere a sos bisonzos de sos tzitadinos chin echilìbriu e capatzidade polìtica. Sicura b'est petzi sa lista de sos bintibator cussizeris eletos e cando unos cantos an a diventare assessores an a intrare sos primos intre cussos chi non bi sun istados eletos. In sa maggioràntzia chimbe sun de su PD Riformisti pro Nùgoro, bàtoro de su Movimentu Cinque Stelle, duos de sa lista Uniti Emiliano Fenu Sindaco, unu pro AVS, Sinistra Futura e PSI. Pro s'opositzione Progetto per Nuoro e sa lista Cucca nde ponent duos peròmine, duos fintzas Siamo Nuoro, unu Forza Nuoro e Cambiamo Nuoro Ora. Unu cussizu chi, comente est como, biet su bonu de pessones chi no an mai picadu parte a sa polìtica locale e chi an a sèdere pro sa prima borta in cussizu. Sas fèminas an a èssere nobe, ses pro sa magioràntzia, tres pro s'opositzione. Sa prima iscadèntzia fra deche dies cando su sìndicu at a convocare su cussizu. Sun arribbados dae Durgali, Uliana, Oniferi e Oroteddi sos allevadores chi sàpadu batòrdichi de làmpadas ant partetzipadu a su cuncursu Fattrices chin puddèricu de ratza anglo-àraba e Selle Italiano. Arribbadu a sa 'e tres editziones in su galopatòiu comunale de Durgali, in gestione a s'Assòtziu Ìpicu Durgali, unu de sos organizadores de sa rassigna, paris a AR Sardigna e Comune de Durgali, chin su contributu de sa Regione Sardigna pro mèdiu de s'Agentzia Agris. Un'editzione chi at bidu suzetos de calidade arta, bocada a craru dae sos espertos chi an assignadu sos prèmios. Cuntentu su presidente AR Sardigna, Luciano Useli Bacchitta, pro sa calidade de sos animales presentados e pro sa preparatzione a su cuncursu. In mèritu a su tantu, unu pagu prus bassu rispetu a sas editziones passadas, at espressadu sa volontade de torrare a fàghere s'editzione de s'annu imbeniente in su mese de trìbulas, cunsiderende chi b'at àpiu prus iscritos. Pro sa categoria anglo-àrabu an premiadu a Luna Luchente de un'annu de Gianmichele Nonne de Durgali, de duos annos Idora de Samuele Mureddu de Durgali, de tres annos Grinco de Giovanni Mereu de Durgali. Pro sa categoria Sedda Italiana Gavina Baia de tres annos de Rosaria Maria Loddoni de Oroteddi, pro sa categoria Fattrice chin Puddericu anglo-araba Sara Fanna de Michele Pateri de Durgali, Venusiana de sa Sotziedade Agrìcola S'Ortu de sos Mojos de Ulìana. Un'aprètziu mannu at àpiu s'espositzione e sa presentatzione de sos poleddos de ratza de s'Asinara, a incuru de s'azienda de dutor Giovanni Antonio Pilo, bator suzetos chi an a andare a Imola a rapresentare sa Sardigna a sa mustra natzionale de su poleddu italianu. Est picande forma su Casteddu duamiza e bintichimbe duamiza e bintises. A pustis de s'issèperu de Pisacane, tècnicu nobu de s'iscuadra, como tocat a su diretore isportivu. S'andada de Nereo Bonato fit sicura ca non fit unu misteru chi su DS aiat chèrfiu a Paolo Vanoli in panchina e tando a pustis de s'arribu de s'ex allenadore de sa Primavera podet petzi lassare su locu a Guido Angelozzi. Setant'annos, un'esperièntzia longa in iscuadras che a Lecce, Bari, Spezia, Sassuolo e Frosinone, pro nde mentovare calicuna. Un'òmine de esperièntzia, apretzadu dae su presidente Giulini, chi lu cheret a costazu de Pisacane pro ammaniare su Casteddu de s'istajone imbeniente. Su passu de fagher como est de pessare a su mercadu de istiu, cumintzende dae su riscatu de sos prèstidos. Su Casteddu at a versare sos bintibator milliones netzessàrios pro comporare a Piccoli, Caprile e Adopo, Ma no est nau chi abarren in Sardigna, sos primos duos sun a sa mira de unas cantas iscuadras de Serie A chi dian poder tocheddare a sa janna de Casteddu cantu prima. Prima però si riscatan e a pustis at a esser sa sotziedade a fagher su pretziu. Destinau a lassare su Casteddu fintzas Nicolas Viola, su numeru deche chi at su cuntratu in iscadentzia su deche de làmpadas, non l'interessat a Pisacane e duncas at a lassare sa Sardigna a pustis de tres annos e, a cantu paret, at a èssere su matessi pro Tommaso Augello.